Smai lơ jama phi nong. Mơ sigi cho phi nong yang rek. Dek khnoi eng. Kmlang ro leh phi nong. Ô, kmlang blia. Ni phi nong. Nô leh sivit tơ gon thuk gon nyak. Rek eh knal. Tam phasa gon chon, tha dem teng go, bơn bơ bơn mah. Lo nê leh de. Nong ba ປະສົບຄວາມສຳເລັດທາງສັງຄົມ. Go nong rek knal kal. Phi nong. Kmlang ro leh phi nong. Ro chu leo. Ăn phi nong yang. Blia phi nong, nhăm hăp lô gơ blia. Rek khnoi go mah phi nong. Năp nơ leh năp phi nong guñ nơ leh. Yet long nơ gơm guñ long hô de ôi cho et cho. Tăt phap cho yang long hô lơi phi nong. Gĭt nơ mơ blah cho lo cho ăn bô yang nai phi nong. Ni. Blia, blia phi nong. Ơ, yơr mơ phi nong blia bo. Tha phi nong lo blia go, dah lông ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ phi nong mơ khnoi nê ưm.ช่อง YouTube go ໜຸ່ມ ໜັງສືລາວ ສປປ ລາວ ໜັງສືໄທ phi nong. ຝາກ phi nong nè.